Bhíonn Bhiatas agus cáisbáin go hálainn lena chéile. Chéan blas láidir na cáise agus blas iarthach an Bhiatas thar cín lena chéile. Mar sin, bé mé gúsáid an dáróid sin inniu chun éidirsaíonna sin Terrín Bhiatas le cáis cashew. Tá mé gúsáid Bhiatas atá cócráte hána hain agus féidir leat Bhiatas uair úsáid má churann tú éis 9 ar fetheartar uair go le ribhré. Mar sin chéadú dínas méid ná an Bhiatas a dheara. Tá mé gur sliseogaí an tánaí mar sa Terrín bé srahanna éagsúla an, agus mar sin ban mé úsáid as mandolín chonéisiúníana. Ní bhah ceannach go trí chulachanna ag baile, ach níl de ró chostasach, agus tá ar an úsáideach mas mallat rudí éagsúlaíana le glasraí. Sinnéad cearthanis, agus breanna cechotánaí is atá na sliseogaí. Bhach sé fíorheachar é sin íon na scían. Nis tá sé nám tosnú ag tógála an Terrín. Sin chéadú dínas méid ná srá Bhiatas a chur síos, tá stán arán am an seo le sconán clúdaí isteán. Feimín an stán arán mar sort múnla gon Terrín agus be cro an stán ag an deire. Mar sin tá mé ggéire an bun alóg a chlúda go thomláin leis an Bhiatas. Anis tá mé chun na tíomhnaí a chlúdú leis an Bhiatas freisin. Tá sé antáhachtach chuile físa gon sconan clúdaí a chlúdach go thomláin sa chuoinach mé an fáilán ag an deire. Is íbhlam an dá fulán dear gotá ag an Bhiatas. Anis tá an stán go thomláin clúdaí leis an Bhiatas, tá sé an bogaráid dín chéad chéimeile sin an cáis cashew íana. Sé an príomhcóábhar sa cáis víganach seo ná cnónna cashew. Tá cnónna cashew an úsáideach mas mallat blas agus igocht cáis a chorthú I meánach víganach. Leis sin chuir mé seach rubbeag sú líomóide, tugann sin blas sort searbh chun cáis, chumá le sauerkraut, tá agéid leachtach sauerkraut agus tugann sin blas sort searbh gon cáis freisin. Agus taste miso, tá sin gurt agus bé blas gurtanis ar an cáis, agus an ceann dearnach ná calóga giosta. Tá blas orb sin ar nús cáis agus cuirinte sin go mór leis an blas. Agus tá mé gur go mé an cáis seo sách bug mar sin stracha le rinnebeag uisce freisin. Ag breanúir seo béidir go rála tain nach méid sin aon rud cos le cáis ag an deire ach fan go bheic tú. Agus tá balla álainn ar tháinig. Breanann sé rubbe cos le hummus inis agus sin an igocht tatú géire. Níl sé go thomláin cos le cáis fós tá cúpla rud eile genám. Tá muid gur go bheith an cáis seo rubbe cosú le cáis ricáte. Mar sin tá chun rint tofu a thógáil, agus é a bhrise ina mion físaí. Agus fecinn tú go dtitsin sé as a chéile suirt go héasca. Agus inis go sé tíoch le chéile, fecinn tú go sé rubbe cosú le cáis ricáte. Nis tá sé fós rubbeag bug agus tá mé gur go méid sé suirt soladach le haghaidh an Terrín, mar nuair bhés an Terrín imimachchas an stán, cá sé ben an seasa leis hain. Chun é sin íana, chuir muid isteach rubbeag guma xanthan. Bhíonn guma xanthan an úsáideach ag chógurch víganach, móna bhfuil tú an gelatín úsáid. Feicim inis go sé tíoch le chéile agus a gaiirí seo, mar sin caitha mé obair go scopaí ribh bheith sé ró thrua. Anis tá ré go srá eile Bhiatas. Nis tá sin tam gin mé srá eile cáis inis. Agus nis srá eile Bhiatas. Tógann sé seo rubbeag am ach is fiú an tarbh an turblóid. Sin é tá mé ré inis chun an rud ar fád a chlúdach. Tá mé chun é ágas a gcuisnar inis ar fetheartar sé or chlig nó mas fearr leat fit tú é ágal thraí. Bhí an Terrín sa gcuisneir ar fetheartar sé or chlig agus tá sé ná inis é thógáil amach, tá súlam go sé sách crua. Agus tá sé rubbeag anús ag dtine coslan gáine ag trá. 1, 2, 3, chuir an céim sin art fatís arm. Iontar ar fad. Tá súla an tar éis an obair sin ar fad go mbeadh na sreathanna deas sa léir inis.
Ó, ionintach ar fad, breannaigh siad thar cín. Chun na bilóga dhéanamh rubber níos blasta, tá mé chun anlann scopaí a dhéanamh. Tá fína géir sú craobhán, chomá le rubbeag mustard Dijon, gránaín salan, agus tá méidir chonéisi le bhasca suas go scopaí, agus an sin ola olóige. Agus mar fios a dearnach rint dúcha. Tá sé deas éidir mar an tam seo an blion go minic bímuidigí an nómarcha, ach tá sé go deas rud cinn deas éidirm bheith agus breannaigh sé go hálan freisin má bhíon daoine go cothaitheach, fág sé sin go hiontach.